Try to translate into French. Julien has. Julien a. A bike. Un vélo. Blue. Bleu. Julien has a blue bike. Julien a un vélo bleu. He rides. Il roule. Every day. Tous les jours. In the park. Dans le parc. He rides every day in the park. Il roule tous les jours dans le parc. His friend Paul. Son ami Paul. Also comes. Vient aussi. With his bike. Avec son vélo. His friend Paul also comes with his bike. Son ami Paul vient aussi avec son vélo. What is? Quelle est? The color. La couleur. Of the bike. Du vélo. Of Julien. De Julien. What is the color of Julien's bike? Quelle est la couleur du vélo de Julien? The bike. Le vélo. Is blue. Est bleu. The bike is blue. Le vélo est bleu. Where does Julien ride? Où roule Julien? He rides in the park. Il roule dans le parc. Who accompanies Julien? Qui accompagne Julien? To the park. Au parc? Who accompanies Julien to the park? Qui accompagne Julien au parc? His friend Paul. Son ami Paul.